sebenarnya ajak pasien cocok ini. Wah, ini provokator ini. Tawang sini tuh. Tiket. Ada nih, nih. Tawang. Ini dong. Oke. Sama lah, eh. Tapi maaf, orang ngigel sih bisa. Aduh. Lah, lah. Ikan nih. Itu aja ajum pesan lah. Ajum kéngkén maksud sini. Cuman ngatur ayah jag ajum san jag masuk teking ci mai. Apa? Masuk teking. Ya, stoking. Mana? Sing ngaji kulit batis lah. Cai bang ngawada jelék timpal mereka memantap kan sini. Suluhé naik bocor kepungpungan mencekak manu aja. Di mana pingsan maumu? Aku misi kebun mak cuek pedem. Hai kau patih legener. Aku bukanlah kebo marcuet. Kamu siapa? Damar Wulan. Aduh, ada gegene botol Damar Wulan. Kedongkang. Swastiastu. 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 Eh, bungut lasang. Enggak. Jangan jadi ngomong. Man. Wah, ada ceramah-ceramah kita. Yén iraga ngaturang ayah dadi nak Bali, dija ja sedeng ujang aja. Swastiastu. Oh, dija ja sedeng ujang gitu. Bener. Harus ngorang Om Swastiastu. Harus. Cocok. Jangan jah kesne. Swastiastu. Kéngkénan cang nih. Lebang. Lebang. Hadir sih gedé. Yén lebang sing setengah basah, setengah kering cang. Maksud sini? Celana basah, kepala kering lah. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apiné munyi. Oh. Om Swastiastu. Ah. Ah. Nak kéngkén mesti ngocokan to lah. Adi sing ada ginjal adi. Sinyal, sinyal. Aduh, Bo. Swastiastu, nggih, nggih, niki titiang ngayah niki ring Pura Dalem Dasar, nggih. Sarengan niki penabuh seka merta gong merta buana niki. Orang lalah, ngilu lalah. Dilalah sareng mangkin. Ah, nyene. Ada. Eh, lasan, dia tiga ni nak nelpon, angkat malu, Swastiastu sira niki, mara ngomong. Eh, nu hidup tuh. Halo, Swastiastu. Oh, mama. Eh, sakit gedé nih. Engké, Mah. Ah, Bapak nu ngayah, Mah. Nah, yang sudah ngayah langsung mulih ngelek-lek ke kafe. Engké, Mah. Mih, I Déwi sing mulih nih, Mah. Aduh, Mah, bu jam 8 guminé. Oh, oh, lah. Bu jam 11 guminé, klicani sing mulih alih lah, Mah, I Déwi, Mah. Lah, I Déwi itu nya lah, ponakné apa panaké? Sing. Man? Miong, cang. Eh, sombong. Yén miong I Déwi, men kurenané? Jantung. Men bangkuné? Iya, lek. Mangai-ngai dogén. Bingung munyi. Eh, munyi. Aduh. Nyelek. Woi. Sing ja kéto lah ngangkat telepon, alusan, alusan. Oh, pang alus. Benar. Eh, gampang. Woi! Éjak serba belek sana aja. Halo, Swastiastu. Halo, bisa ngomongnya? Apa mati? Aduh. Aduh. Lah, lah. Cang dadi matakon lah. Dadi? Truna ciné. No. Oh, yén ci nu truna hati-hati ci. Hidup di zaman Kali Yuga né harus hati-hati ci. Adi kéto? Wah, ci sing nawang jani narkoba ba mabrarakan jani. Ida-ida pada narkoba. Oh, narkoba. Oh, hati-hati ci. Jangan sampai ci terkecimpung. Yén maan ci nyoba malin cepok kan ketagihan ci. Bisa ngemasin mati pang ci nawang. Mai. Néné bin-bin besik né. Apa tuh? Miras. Oh, minuman keras. Sing ja minumané né keras. Men? Ané minum pas keras. Kok tawang dedaran raksasa masih aman. Segini perjalanan. Eh, nih, nih. Ya nunduk itu sing sanget bakat keneh ning cang. Men ané kenehan cai? Cewek sing sing ngelah. Weh. Cewek sing sing ngelah. Bener. Yén ci ngalih cewek hati-hati masih. Dia cara jani ngalih cewek di Facebook tuh. Oh, Facebook. Ah, tuh, Bang. Hati-hati. Yén ci keneh ci ke ngalih cewek, uli pejalané tingalin. Uli pejalan tingalin. Nah. Uli pejalan kena benar tuh. Oh, ané kéngkén, kéngkén tuh, kéngkén. Contohnya nih. Yén ada nak lo jegég majalan, paida sandalnya, srek, srek, srek. Diolas do alih. Oh, do alih. Do. Adi kéto? Tuh madan buaya ngangsar. Bén, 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 bén. Bena besik né. Yén ada nak lo jegég majalan, uli dini angka ditu majalan, mamunyi sandal majalan, keteplek, keteplek, keteplek. Diolas do alih. Adi kéto? Énggal pegat. Wah, cang nawang tuh. Ané beneh, ané seken di sangorin lah. Oh, ané seken. Uli BH-né tingalin. Ada. Kéné ramén ida dané né mabalih diajeng ngomong jorok. Da ci ngorang makejang raos orang ci jorok, makejang raos orang ci jelék. Maksud di cang uli panganggo kena benar ke? Uli panganggo? Benar. Contohné? Yén ada nak luh jegég nganggo BH warna barak. Diolas do alih. Oh, do alih. Do alih. Ada kéto? Pemarah dia. Eh, ibuné gedé, BH marah. Bungkar ibuné. Eh, tepuk tangan buat nyaman dia. Bén, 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 ya. Tuh ané pertama tuh. Ané kedua, yén ada nak lo jegég nganggo BH warna kuning. Do masih alih. Oh, do alih. Do alih. Adi kéto? Sing bisa ngempuang panak, cara ngubuh siap pengina mabatis kuning. Ngékéh bisa noltol didiané kéné. Sing kaukina panakné jelék tuh. Oh, jelék tuh. Bener. Nomor telu, yén ada nak luh jegég nganggo BH warna putih, aruh nyangen do alih. Adi kéto? Énggal daki. Yén nak luh jegég nganggo BH warna badeng, do masih alih. Do masih alih. Do alih, jelék tuh, cemburu buta dia. BH warna barak sing alih. Sing. Warna putih sing alih. Sing. Kuning sing alih. Do alih. Selem sing alih. Sing. Mané alih? Ané sing ma-BH. Wah. Eh, mano jelema jorok. Ané seken nih, Kang Orin. Nah, yén kéto sastra lan sastra anggo ngalih. Ané kéngkén modélé? Contohné né. A, I, U, E, O. Duh, bilang ci nepuk nak bajang. A, I, U, E, O, A, I, U, E, O, A, I. Dia putus ya lah. Besik-besikan to. A, I, U, E, O, besik-besikan ada artiné to. Oh, ada artiné. Bener. Yan huruf A. A, alih-alih ngalih calon kurenan, da ngawag ngalih calon kurenan, mapan anggo pendamping seumur hidup. Wah, tepuk tangan buat nyaman tiang ini. Bungut seger apa tadi, Orta? Yan huruf I. Intip di manjusné. Bulénan apa goréngan? Iya, bulénan. Ya, lalaina awak ciné. Oh, berarti sing luung to. Jelék to. A, A, I, A, I. Oh, huruf U. U. Di subané ci ba ngantén harus ci ngelah usaha. Da ci ketergantungan tekéning nak dua. Berdirilah di atas kakimu sendiri. Oke. Nah. Yan huruf E. E, di subané ci ba ngantén, égarang bayuné da loyo. Lamun loyo. Ciné. Ah, beli loyo luas réné gitu ya. A, I, U, E. Huruf terakhir, huruf O. O, di subané ci cinta sama cinta, suka sama suka, o, orang idih tekén orang tuané. O, idih. Nah. O, lamun nyak. Yén sing nyak, témbak aji o bengkok. Kéngkén to? Oyongan ibané. Tiang mun nak sing nyak paksa. Aduh. Biasa doang. Apa sih ingat nunggu penonton kéné ramé né. Aduh. Nah, lah. Kéngkén. Jani mumpung icang matepuk ajak ci, bang sing orta bakat orta icang. Mapan jani icang lah nyama dadua. Dadua cing lah nyama? Bener. Nyén to? Putu ajak I Ketut. Oh, I Putu ajak I Ketut? I Putu. I Putu, I Putu nyén to? Putu Mulyana. Yén né I Ketut? Ketut Kandia. Nak kéngkén lah tunduk to. Bén telun modal di dalem. Dua beradak nyakup lemeng dia tulung ajak ngigel. I Putu, I Putu ngorang sanggup. Men I Ketut? Ngorang nah, tapi sing teka. Wah. Ya, men I Ketut ya. Nak kéné cerita do ci salah tampi, nak. Nak kéngkén lah dulu kéngkén. Mapan I Ketut ajak Putu das memayu. Di pelengan jani né iraga ngayah néné, kadén iraga mabelog-belog gajung. Ada anak ngomong sing bertanggung jawab, jeg pemain itu tuh gén orangnya. Misi orang gitu to. Saja.